Silonijan North Eastern Range atum pen ongdung athengpi kenep pon. Aningkan wangta World Environment Day arnilo pulotang te thengpi thengprang donangji pusi kibi kithi pendang lok angton stame thengpi e pon pon lu bonta lahaya thengpi ke e pon ke ekipa joya chotlu athe kai ke jo por te thengpi kang hua gari kenep long chimit me de rason si thekpon long lu lason si matijong ni phaing kore nar kep arnia jo por phai sira chiti ma por ma lompen forest guard birta timung hin pen japon linsi patrolling ke dam bomma hur aron ripen ke bana thengpi bor nirjam mojadar arong along ong athengpi nepon long bangso registration number AS09C 3424 dang ke badam par track along pen kebi haru isi sosia thengpi nepon lu lapen hi thelong anam blak isi sosia pusi asia pronop terona hin pen pherang ke thengno nang than pachini du kai ke jo por thengpi kang huber ber to phan joy pen ritar lipsi nep ingnang pon labji lasi thengpi kang huber ber tum aphan khophe prang cherira kapre ke mesera cyclem ponon pusi asia pronop terona hin pen pherang ke thengno sodak pen than pachini pon hanjang lang super Egyptian rock pinang kilo birta Malong News. Ladak niltula dancing arong la pen mojadar arong la highway pen ingud bahini umune thengpi kanghu alam ajur ding lui pen niltum arjulong si towe bangke pu nili staff alangli birta timu forest guard alangli pen patir pipon si towe keredam laso asai bang degiglo silaso asai ke deng hut alangli team hoi towe baji si por malong si alangli laso 10 wheelers dumper truck alangli nebiglong lo silaso kene bahut bang approximate 10 cm cubic meter bandui lapen government bilu lagi sibak amui duigi lasi details pene bane niltum non si measurement enik bomla lapen hala gachong hu wek amuni tumange towe ajo masih alang litum la alang lituma team kedam la solam arju long lo masih ajo masih kadik video lasi nilitum hala dak laso kiri ga guru kod mobile handset bustami silong iglo sila so mobile handset pensi nilitum towe kacung huwa sai kumama si involvement maladak nilitum ritarli igbom nano kibang ziarni sami laso da thang tum sai ding pemlo yung sa lasi nilitum bangke thengpi kacung hu alang litum against bustame nilitum Silonijan pen banga dinglu pen bustame asai deng igbom no lapen nonta den pon igbom lang alang litum la action squad bustame la alangli birta timung si party pibom lo la si la thengpi chong bu against bangke niltum ke claim ya sai bangke kai mata niltum being tonte la pen niltum la hai kachong bu umuli tumhan bustame jat bustame si prang na message pibom lo je niltum la hai thengpi kan bu sai bangke dingi edera kapre sai le claim bomo bistame nilitum alali tumhan aprangben bistame isi warning system bistame pi bomo nang tum warning pi bomo jongsi nang tum warning pi bom ben jongsi nang tum alarm arju pi nang tum kopi la bangso ken ako sai ke ding fi asai ke deng bangke jitu nilitum lahai je effect jitu thengpi palang lo mate kanghu lahai thengpi kepan parhum lahai hui against bustame nilitum isman organization tumben hai bustame si awareness program ma claim igbo lasi lahai awareness program claim mate pachini der kana fit bustame karju thekhe tumman mange nilitum mange aprang pen bustame alang litum han jitu laws pen ke deng nai alang litum han jail hai bustame ki thap nai asai bang nilitum claim igbo labang so thing pi la patu ve kenep long check lagi ke claim bangke haladak adungrai jitu karbi ke tumsi sport lo bang claim igbom lo lapen a market bangke adungrai tu hinan la nam pulute lahat lo tu la nam pulute suru pothar bor pothar la hilong se market bang do ini lapen hala tumbangke ke nami tumbangke la local
atum han si tangka maha pen amek palu pen si la hai asai ban ke de bom lo pen ilitum tarbi khe tum bang la hai hui chini dinde hai hui amasi emetang pene habit ciparu bom lo hai hui efek bang ke ilitum metang jong jong masi long bom je thengpi thengprang ka be jo ne ilitum non langroi langjeng pustame thebik bom lo kijuna lang pustame ilitum katore kado hobe apen aporateng pustame arwe gawe hai hui efek bang ta ilitum metang jong jong si koi bom lo lo information ta eneta patrolling duty ki dambom amasi high information ke kaita hupen long lel langsung Litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.